Hnub no tau so ces peb yuav tuaj mus ncig ua si nyob rau saum lub roob uas siab tshaj plaws nyob rau lub nroog Xeus no na. Tiam sis kuv cov npawg ib txhia lawv mus ncaws pob ces lawv mob mob ceg ces lawv nce tsis tau tuaj, wb ob leeg tuaj xwb. Kuj tsis tshua lom zem pes tsawg tiam sis kuj pom tau ntau yam zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Tam sim no ces wb nyuam qhuav pib nce ntawm taw toj no tuaj mus xwb. Tshuav ib nyuag theem saum toj xwb ces twb tuaj mus txog kiag puag saum lub ncov roob uas siab tshaj plaws nyob rau lub nroog Kaus Lim no na. Nce txog saum no ces nws yuav pom tag nrho hauv lub nroog Xeus na. Pliag mus txog saum kuv mam li thaij rau peb saib seb lub nroog Xeus nws loj thiab nws dav npaum li cas na yom. Hais los ces nyob rau teb chaws no ces kuj muaj toj roob hauv pes tej kuj hav zoov tej kuj ntau kawg nkaus thiab na. Tiam sis luag teb chaws luag txawj sev hlwb tsim kho luag lub teb chaws ces lub teb chaws kuj ua vam meej kawg nkaus thiab. Teb chaws no kuj tsis yog yuav tiaj tiaj thiab, kuj muaj toj roob hauv pes ub no tej na. Tej me kev tsheb tej mus tej xwb los lawv yeej tho tej roob tej hav nkag mus xwb os. Nws kuj tsis yog tias yuav tiaj tiaj nyob li hauv yus nroog. Tuaj txog saum ib nta roob no lawm na. Qhov no yog lub nroog Xeus. Tag nrho hauv no raws zaj no lub hav no rau pem ces yog puav leej yog nroog Xeus tag nrho xwb na. Hais los ces koj nce rau ib cag tsom tuaj mus ces kuj tsis dav pes tsawg thiab. Tiam sis nws nyob ua ib kab no puag pem cov ntoo ntim tag sab pem ces tsis pom tag rau yav rau pem na yom. No ces yog yav rau nrad na. No yog lub nroog Xeus, tiam sis nyob deb dhau thiab na, nyob deb tsom dhau ces koj ntsia nws tsuas zoo li no xwb na yom. Ho koj mus txog ze hov mas kuj zoo nkauj kawg nkaus thiab os. Tau wb nce puag hauv cov tsev hauv qab taw roob hauv tuaj puag saum no, tshav kub thiab sab kawg nkaus. Wb nce puag nram qhov dawb dawb nram no koj tuaj na, nplawm ko taw puag nram ko tuaj rau puag saum roob no ces kuj hwv tawm du kuj sab kawg nkaus li thiab. Ob leeg xwb ces kuj, qhov no kuj muaj cov kaum kab riaus lawv kuj caij caij thiab na, tab sis wb tsis paub tias, qhov tuaj ces kuj tsis paub tias yuav mus nyob rau thaj tsam twg thiaj li muaj cov ntawd no na. Ces kuj tsis tau paub thiab ces kuj tuaj taw thiaj pom teb chaws no ces kuj tuaj taw tuaj mus xwb. Ces kuj los tshav kub kawg tawm hwv dug thiab xwb os. Vim tias hnub no kuj yog hnub uas tau so thiab ces tsis tuaj los tsam tsis muaj sij hawm tuaj ces tshav kub npaum twg los tsum tau tuaj na. Tom no ces kuj tshav kub kawg tiam sis nws ho tsis muaj qhov vaum vaum li tom yus na, nws ho muaj cua laj cua ntxiag zoo li uas puag pem yus toj siab na yom. Nws tsis muaj qhov vaum vaum zoo li uas nyob nram yus teb chaws tej nroog Haj Nuam tej na yom, nws ho tsis vaum vaum li ntawd. Kub mas nws kub heev tiam sis nws tsis muaj qhov vaum vaum li ntawd na. Ces wb nce tuaj txog kiag saum lub tiaj saum roob uas siab tshaj plaws no na. Hnub no ces kuj yog ib hnub tuaj thaum tav su ces kuj yog neeg tsis coob thiab. Lub tsev siab siab ntawd ces ntawd kuj nce tau mus rau puag saud thiab, tiam sis hnub no lawv maj maj lawv tsis tau wb ces ntshe wb yuav tsis nce. Coj nej mus xauj txog ntua saum roob uas siab tshaj na, coj nej mus xauj lub nroog Xeus na. Saum no tsom tuaj mus puag nrad seb nws ho zoo nkauj npaum cas thiab nws ho dav npaum li cas. Tab sis qhov no ces nws kuj, yus tsis laib sawv siab saud na ces kuj pom tsis meej, pom tsis tau zoo thiab na. Ces hnub maj maj thiab ces kuj thaij ceev ceev li txoj ntshe yuav nrawm zog me ntsis lawm ces ntshe nej cov saib los ntshe yuav tsis pom meej tiam sis Hnub no ces lawv ib txhia kuj nyob tos wb thiab xwb ces wb kuj maj kawg thiab. Tuaj mus ncig ib lwm kom pom xwb os. Tuaj saum no ces kuj deb thiab ntev thiab ces cov nyob tom ces kuj laj tom thiab no na. Ces kuj tuaj lam mus ncig ua si tsuag tsuag ib lwm kom pom xwb no na. Pab yawg txhob mob mob ceg ces peb sawv daws tuaj ces maj mam ncig mam saib mus tiam sis mas pab yawg mob ceg dhau thiab ces tuaj tsis tau ces wb ob leeg xwb ces kuj yuav maj ceev tsawv tsam ces ho pab yawg laj laj tos thiab. Saum lub roob no mas yog thaum uas lub caij uas nplooj ntoo zeeg mas nplooj ntoo daj rhuv mas zoo nkauj kawg nkaus zeeg. Tiam sis lub caij no caij uas nplooj ntoo tab tom hlav ntxuab xiab xwb, ces nws kuj tsis tau zoo nkauj heev. Thaum lub 9 hli mus hov ne, nplooj ntoo mas bắt đầu zeeg los mus mas tej me kev no mas nplooj ntoo daj rhuv zoo nkauj tiag tiag li na, lawv cov npawg hais na. Tiam sis wb tuaj sij hawm no ces yog nplooj ntoo tsis tau zeeg ces kuj tsis tau zoo nkauj thiab. Nplooj ntoo zeeg mas kuj thaj chaw no ces kuj daj rhuv zoo nplooj ntoo zeeg, tau zoo nkauj kawg nkaus. Lub tsev no lub tsev siab tshaj plaws, mas nce ces lawv nce mus rau puag saum qhov siab tshaj plaws no yom. Tiam sis nce saum no ces yuav poob me ntsis nyiaj thiab no na. Ho lawv los ho tos wb ntev thiab ces tau wb tsis nce na, tuaj pom tso lwm zaus mam li tuaj nce dua puag saud na. Yog tias tau nce mus txog saud lawm mas pom qhov txhia chaw li na, saud mas siab kawg nkaus li ntawd. Yog tau nce mus txog puag saud mas ib qho tias ntshe zoo kawg nkaus li. Tiam sis pab yawg los kuj maj kawg thiab ces lam tuaj txog qhov no xwb kuj qho zoo kawg li thiab. Vim tias mus rau saud no ntshe yuav siv sij hawm qhov ntev thiab, txog saud ces yuav xauj qhov xauj qhov ces nws yuav ntev na, ces ntshe pab yawg yuav laj tom wb thiab. Tas li ntawd los nce mus rau saum qhov lub tsev siab tshaj plaws saud ces yuav poob me ntsis nyiaj thiab ces kuj tsis tau nce, ces lawm lub sij hawm tau so ntev me ntsis no maj mam ncig tuaj mus si thiaj li pom meej na yom. Hnub no ces kuj yog maj ke kawg thiab ces kuj lam tuaj mus ncig tsuag tsuag li xwb. Lam thaij yoov thaij yaig no los nej lam saib na. Cov kab ces no ces lawv cov npawg phuj tias roob kab ces, roob kab ces no ces tib cov niag ntsuag phoo thiab cov niag rais tim, heem rais tim tej ub no tej na. Cov no ces yog tej nkawm nkauj nraug ub no tej ces lawv tuaj sib cog lus kev hlub rau saum no ces tuaj muab dai rau saum no na yom. Koj dai rau saum no koj mus 9 xyoo 10 xyoo 20 xyoo koj tuaj nrhiav los nws haj tseem dai rau saum no na, tsis muaj neeg twg tshem mus li na. Ces tej nkawm nkauj nraug sib sib hlub ces lawv tuaj dai tej nyuag ntsuag phoo cog lus muab kev hlub coj los khi tseg rau saum lub roob no ces ho yog sib tau lawm los ib qho zoo na yom, ho tsis sib tau los lwm hnub ib tug ho txawj nco ib tug los tuaj puag saum tej roob no thiaj ncig tej me chaw ua si ces haj tseem pom yus tej me kab ces ntsuag phoo tej dai thaum muab xauv tseg los yog cog lus cia nyob rau thaj chaw no ces yeej tseem muaj na. Ces nej pom ntau npaum no cov lawv nqa tuaj dai xwb na, nej pom ntau npaum no ces nej yeej nkag siab hais tias cov uas hluas nkauj hluas nraug kev hlub dab tsi tej los kuj tuaj txog lub roob no ces kuj yog coob kawg nkaus li na. Neeg yeej tuaj coob kawg nkaus li lawm. Ces hnub no wb kuj tsis npaj dab tsi ces wb kuj tsis dai dab tsi thiab yus kuj tsis muaj tus hlub los yog poj niam tuaj saum no thiab ces yus kuj tsis yuav los dai dab tsi thiab. Tiam sis lawv cov hluas nkauj hluas nraug ub no tej ces lawv kuj tau tuaj dai ub dai no thiab. Qhov no kuj tsis yog tas tas hais tias yuav yog hluas nkauj hluas nraug thiaj li dai thiab xwb. Ho ib txhia ces kuj tias tau tuaj txog lub roob no lawm ces tsum tau dai ib yam dab tsi rau, es yuav mus 9 xyoo 10 xyoo tej los tuaj mas tej tseem saib puas tseem nyob na yom. Hauv no yog lub nroog Xeus na, lub roob, roob siab kawg nkaus li thiab. Ces koj tsom mus rau nrad ces nws tsuas pom li no xwb na yom. Lub nroog Xeus ces nws nyob ib kab raws no rau pem xwb. Sab tid ces yog toj roob hauv pes, sab ntawm uas peb nyob no ces kuj yog toj roob hauv pes, nws nyob raws ib zaj ntev ntev no nrad xwb na yom. Ob sab ces kuj yog toj roob hauv pes ntxub xwb xiab li no xwb xwb na. Lub nroog Xoo Us ces kuj tsis loj pes tsawg thiab, tiam sis nws vam meej ces nws tsim tau ntau yam zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Teb chaws no ces nws kuj vam meej ces nws muaj toj roob hauv pes ntau kawg nkaus thiab os. Tiam sis caij tsheb tej ces caij taug des ngam tej ces yog nkag qhov av, nkag qhov zeb qhov tsua lawm xwb lawm. Nws kuj teb chaws vam meej kawg los kuj muaj laj lwm tswv yim kawg nkaus li thiab. Tej kev tsheb tau los yus nkag toj roob hauv pes ntau xwb na, yus tho qhov av nkag ntau xwb na, feem ntau. Vim lawv toj rau teb chaws no ces kuj ua toj roob hauv pes thiab, kuj tsis tiaj tiaj heev thiab na. Yog tsis zoo li pem toj siab pem yus thiab na. Nws kuj muaj qhov tiaj thiab qhov toj roob hauv pes thiab. Ces kev tsheb tej los yog nkag tej qhov av, tej toj roob, lawv tho hauv plawv nkag tuaj lawm xwb na. Kev tsheb loj tsheb me tej los yeej caij li ntawd xwb. Ntau tiag tiag li. Tej khoom no, cov no tsis yog lawv muag na, cov no tib neeg tuaj txog es lawv dai xwb na yom. Ntau kawg nkaus li. Tiam sis hnub no wb tuaj tav su thiab ces nws tshav kub thiab ces tsis muaj neeg na. Yog thaum tuaj ncaj tau lub sij hawm uas txhob tshav tshav kub mas tau neeg kuj coob kawg nkaus li thiab. Tiam sis wb tuaj rau lub sij hawm uas tshav tshav kub no ces tib neeg so tag lawm, ces ib txhia mus nyob rau saum lub tsev siab siab puag saum lawm na. Tuaj nyuag puav ua si ntawm no xwb. Hnub no ib hnub uas kuj tias tshav kub kawg nkaus li thiab. Ces coj nej tuaj ncig ua si nyob rau tej teb chaws no kuj muaj ntau yam uas zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Ntawm no ces ho los rau tom ib qhov chaw uas ntsia tuaj mus nram nroog Xeev Khuam thiab. Thaij nej ntsia pom no xwb os, mus txog saum no mas ntsia hauv mas siab tiag tiag li thiab os. Kuj zoo nkauj kawg nkaus li. Tiam sis thaij maj maj ces yuav maj los mus tsev thiab no ces thaij maj maj ces thiaj li pom tsis zoo no xwb yom. Ces maj kawg nkaus li lawm thiab, lawv cov npawg los kuj hu tuaj ob peb lwm no thiab ces tau ntshe zaum no wb yuav saib li no tso, wb yuav ncig los mus rau puag nram qab na, ces wb yuav los mus tsev na, los mus nram cov npawg tso peb yuav mus nrhiav su noj thiab. Thiab tag ces peb ho yuav mus saib lub tsev siab tshaj plaws nyob rau nroog Xeev Khuam no yom. Lub tsev uas siab tshaj plaws. Thaum twg kuv mus txog no ces ho li thaij cov lub tsev siab tshaj plaws rau nej na yom. Peb yuav nce mus saum lub tsev siab tshaj plaws saud no na, seb puas nce tau na yom, seb lawv puas pub peb nce. Thiab hnub no yog ib hnub uas tau so, tom so lawv tias nghỉ hè na yom. Muaj nghỉ hè ces laib so na, laib so ces tau hnub no neeg kuj ua coob kawg nkaus li. Mus seb puas tau nce mus saib na. Yog ces wb ncig los rau nram zaj qab no seb puas muaj dab tsi zoo ntxiv lawm. Yog hais tias ho tsis muaj dab tsi zoo ntxiv lawm los ntshe wb yuav ncig zaj taw no rov qab los mus tsev, los mus nram cov npawg los nyob rau puag hauv uas nroog Xeev Khuam no, puag ta kuv tsom tsom no neb pom na, los nyob puag hauv tau wb tiam na. Ces tsam no kuj ua lig thiab ces ntshe lawv twb tshaib plab twb laj laj tom wb thiab. Lawv nyob puag hauv tom wb xwb ces wb tuaj puag saum roob no ces kuj qhov hais tias deb tsawv thiab na. Nplawm ko taw xwb ces kuj wb hws tawm dug tsho ntub ntsuav thiab xwb na. Hnub muaj sij hawm mas maj mam mus mas thiaj tsis sab, hnub no kuj mus ceev kawg thiab ces ua sab tsawv thiab. Sab tom no ces tsom rau nroog Xeev Khuam thiab tiam sis mas nws ho me ntsis nti tej niag ntoo tej pom tsis meej na yom. Pom meej mas fais toog nce kiag puag saum lub tsev siab tshaj plaws mas thiaj li pom meej na. Tiam sis nce tsis muaj sij hawm nce mus saud ces tso nej saib no txog lub uas 9 hlis nplooj ntoo zeeg zeeb daj rhuv liab ploog ploog zoo zoo nkauj hov ces mam li tuaj thaij rau nej saib kom zoo zoo nawb. Kuv kuj tsis paub tiam sis mas cov npawg hais tias txog lub 9 hlis mas nplooj ntoo zeeg mas zoo nkauj tiag tiag li. Koj nce mus tsaj saud mas nplooj ntoo zeeg cov tib co me daj rhuv liab ploog ploog los mas zoo li zoo xwb no na. Tej no nplooj ntoo mas liab ploog ploog xwb no na, caij nplooj ntoo zeeg mas zoo nkauj heev no na. Yog nplooj ntoo tab tom hlav ces ntxub xiab xiab no xwb, tab thaum nws qhuav tuaj ces nws ho daj liab. Ces nws zoo nkauj kawg, ces wb los mus tsev lawm na, los xaus li no xwb os.